Thlarau i kan khah khawhnak hnga ding ca cun thlarau rawl a simi kha tampi na pek a hau. Zu kan rit khawhnak hnga ding ca zu tampi na din a si siah cun na rit lai ning cun na kut dong hmanh a cawl kho lai lo. Zu fakpi na rit khawhnak hnga ding ca zu tampi ding law tam deuhdeuh na din ah na ri deuhdeuh lai, tam deuhdeuh na din ah na rit deuh lai bantukin thlarau in a khah khawhnak hnga ding caah thlarau rawl a simi kha tam deuhdeuh in ding law, tam deuhdeuh in ei law, thlarau ti le rawl a simi na ei tam deuh paohpaoh a si si le thlarau in na khat lai. Thlarau ti le rawl cu kuat khat Peter dal hnih relnak pahnihnak na rel siah cun Peter nih a mithiang vialte ca kuatmi hna cu nannih cu ngakchia chuakka bantuk si u law bawhte nih a nu hnuk a duh i nikhat ah ding loin a um kho lo i bawhte hnuk bawhte nih a nu hnuk a din zungzal bantukin thlarau bia thlarau hnuk a simi hi ding zungzal u law cuticun nan ṭhang lai tiah a ti i thlarau i kan khah khawhnak hnga ding caah Pathian bia kan rel zungzal le thla kan cam zungzal lawngah thlarau in kan khat kho lai. Thlarau kan khah khawhnak hnga ding caah Pathian bia thlarau hnuk a simi hi zing fate chun fate zanlei fate kan din kan ei zungzal lawnglawng ah thlarau in kan khat kho lai. Voikhat cu pastor pa pakhat he thlacam ah kan kal i cu thlacamnak inn ah cun kei kha chairman ka si. Ka pawng ah hin cauk cu a kawl i rel a duhmi cu Jonah kha kawl a duh i Jonah cu a kawl lengmang i Jonah kha a hmu kho ti lo. Thi ka zoh ahcun a ningzak lai ti kha ka phan caah ka hnulei kha ka chit i Jonah cu kawl lengmang i a hmu kho lo. A donghnak bik ah Bible cahmai i a hmailei i cauk le catlap number ai tuainak te khi zoh i Jonah cauk a umnak catlap number a hmuh.